Kan Kawlram kong he kan van pehtlaihter ahcun nihin ni caan ah Kawlram mi minung kan dihlak dirhmun cu hi thonginn chungah hin a tlami pa bantuk in hin thonginn ah kan tla dih. Kawlram chung ramchung a ummi lawng an si lo. Ramleng a ummi zong hi ramleng ah an chuak i present ca menmen te lawngah kan miphun nih kan ruah si ahcun an freedom tiah an kan ruah lai. Sihmanhsehlaw kan miphun sinak ah zeitik hmanh ah kan luat lo. Kan rampi democracy zalonnak a hmuh hlan lo tiang. Kan sining taktak, kan identity le kan ram le kan miphun sinak pi taktak cu hi pa bantukin thonginn chungah hin khoika hmun kan umnak paoh ah kan tla dih. Khoika hmun kan umnak hmun paoh in tawh ai thimmi minung zong kan si kho. Changreu ai thimmi minung zong kan si kho. Khi tawh i a symbol cu freedom a si. Freedom cu a man a fak tuk. Atu lio kan dirhmun te pawl cun thih le loh hna kan tong. Bum in an kan thlak. Kha pawl vialte kha freedom cu value a ngeih tuknak a sullam a si. Khi tawh pin lenglei tu ah khin luatnak taktak cu a um. Revolution kan kar kan hlan cuahmah lio ah hin khi thongtla pa bantukin changreu ai thimmi kan rak um kho ve ko. Mah cucu hi hmanthlak nih a langhtermi a si. Changreu cu atu lawlawse kan hnangamnak men an kan petu a si. Tawh cu luatnak a si. Nihin ni caan ah kan miphun nih zeidah kan i thim lai?